ជាសំណួរកន្លឹះខ្លះខ្លះសម្រាប់ញាតិញោមអ្នកស្ដាប់នៅទីនេះទាំងអស់សួរថាតើនិមន្តធម្មកថាសំដែងធម៌ពយលធម៌ថ្ងៃហ្នឹងញាតិញោមដឹងថាឲ្យលោកពន្យល់ឧបាសិកាដែលស្លាប់ទៅឬក៏ពយលយើងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយប៉ុន្តែប្ររពអ្នកដែលស្លាប់ណែមានន័យថាបាសិកាអីបាសិកាអីតើមិញហេងហេងហេងហេងហ្នឹងហើយជាហេតុជាហេតុមួយទៀតឲ្យញាតិញោមរៀនគិតនៅពេលណាដែលយើងចូលរួមមរណបុណ្យមរណភាពអញ្ចឹងយើងតែងនិយាយពាក្យថាសូមចូលរួមមរណៈទុកផងមែនទេនិយាយអញ្ចឹងអញ្ចឹងតើទុកនឹងជាទុករបស់អ្នកស្លាប់ឬក៏ទុកនៃញាតិអ្នកស្លាប់ណាដែលយើងជួយរំលែកហ្នឹងណាណាទៀតពិតមិនមែនជាទុករបស់អ្នកស្លាប់ទេពេលហ្នឹងដែលយើងអាចជួយរំលែកបានគឺមានតែទុករបស់សាច់ញាតិដែលនៅរស់ណាយើងជួយខ្នះខ្នែងចូលរួមឲ្យបានជាគ្នាឲ្យបានភាពកក់ក្ដៅអញ្ចឹងណាពីព្រោះការដែលយើងមកចូលរួមនេះឧបាសិកាដែលគាត់លាចាកលោកហើយអត់បានដឹងទេណាអ្នកដែលដឹងគឺកូនចៅអ្នកនៅរស់នេះឯងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងពាក្យថារំលែកហ្នឹងមានន័យថាជួយខ្វល់ខ្វាយមានន័យអញ្ចឹងណាណាជួយខ្វល់ខ្វាយអញ្ចឹងវាកើតឡើងពីការសង្គ្រោះគ្នាការរាប់អានគ្នាអញ្ចឹងបើសិនជាយើងយល់ពីពាក្យហ្នឹងពិតប្រាកដអ្នកដែលមកចូលរួមកម្មវិធីបុណ្យហ្នឹងមិនជាអ្នកប្រកាន់ទេมันអាចជាអ្នកប្រកាន់ច្រើននេះឧទាហរណ៍ថាឥឡូវម្ចាស់កម្មវិធីជាកូនជាប្រពន្ធជាប្តីសាច់ញាតិនឹងកំពុងមានន័យថារវល់រវល់ពីរជាន់ទីមួយរវល់ផ្លូវចិត្តដោយនឹករលឹកបាត់បង់អ្នកដែលស្លាប់និងរវល់ផ្លូវចិត្តទីពីររវល់ចាត់ចែងកម្មវិធីបុណ្យនឹងហើយជាកម្មវិធីបុណ្យដែលមិនបានព្រៀងទុកយូរដូចពិធីបុណ្យដតីឯងមែនទេបុណ្យស្លាប់បុណ្យសពមិនដូចជាកម្មវិធីដតីឯងកម្មវិធីកតញ្ញូកម្មវិធីចម្រើនបច្ចុប្បន្នកម្មវិធីខួបអីអីហ្នឹងគឺគេអាចរៀបចំទុកមុនយូរក៏ប៉ុន្តែចំពោះបុណ្យសពមួយគឺបុណ្យភ្លាមភ្លាមហ្នឹងហើយអញ្ចឹងការរៀបចំតែងតែមានខ្វះកលាស់ណាមួយផ្លូវចិត្តហ្នឹងវាមិនសូវល្អផងដូច្នេះអ្នកដែលចូលរួមបុណ្យសពដែលនៅក្នុងសភើខ្ញុំណាធ្លាប់អានសភើអានិសង្ខខ្មោចហ្នឹងថាជាបុណ្យបានអានិសង្ខច្រើនពីព្រោះអីអ្នកចូលរួមប្រសិនបើគិតដោយល្អវាកើតធោសង្វេគណាយើងឃើញអ្នកស្លាប់អាចពិចារណាមកជីវិតរបស់យើងឃើញណាអូហើយម្យ៉ាងទៀតយើងមិនមានសេចក្តីប្រកាន់ច្រើនយើងយកការសង្គ្រោះនឹងច្រើនជាងទៅសប្បាយឬក៏ទៅបុណ្យតន្ត្រីហ្នឹងយើងជួយយើងអនុគ្រោះគ្នាច្រើនហើយបើសិនជាយើងខ្លាយជាអ្នកប្រកាន់ច្រើននោះឯងខំទៅចូលបុណ្យដែរអ្នកម្ចាស់ដើមបុណ្យនឹងអត់មានមកតតិកទទួលអីបន្តិចនេះអាហ្នឹងគឺមិនហៅថាទៅរំលែកទុកទេទៅបន្ថែមទុកមែនទេមានអ្នកខ្លះអញ្ចឹងណាញាតិញោមមកធ្លាប់ឮដូចមកថាពិធីបុណ្យនឹងគ្នារវល់ពីរជាន់ណាទីមួយរវល់ផ្លូវចិត្តដោយស្ដាយអាឡោះអាឡ័យចំពោះអ្នកដែលស្លាប់ទៅនឹងផងហើយជារឿងថ្មីដែលជួនកាលมันបានគិតទុកជាមុនណាបើសិនជាអ្នកដែលស្លាប់ទៅនឹងគាត់ឈឺហើយពេលបានកំណត់ពេលវេលាហ្នឹងបានត្រៀមចិត្តខ្លះ
tại bởi slap đôi accident đôi cruột nạ trở ra cho đôi cổ chư phliêm phliêm mà xoăn đồ ấy ô anh đang đôi bệ hà nón thành miền thế đại đại ca tu bệ sa ma sam put thật tự mình bọc gọt á dây dây đây không ai thằng quên tự quên mà miền tục bồ nè slap nâng chân bịa tha rụm lệ tục nâng cứ việt tuột tại mình men trầm tự chui khnạc này tới trâu lệ bằng cà bạc can tiệt nè mà cha đam bòn nâng bàn tự tu cái đấy mình bàn tự tu cái đấy màu men cái lại nắng cui tự nâng tâu tham ái riết phơi chân đây ta nè đôi mà màu mình á tham mình ao nhận nhôm một phàn cùng tham ái thế một đo khơi cái lại cái ấy nè mang cui nâng sân tâu khinh sưu lệ thấy nhá men chạm bạch bạc can này bạc can mờ nè ta ấy nó nè chẳng ban cả lưu thần tịnh tới chế vị thi thưa ao chặt bỏ dường nâng ban phiệp sọc ngọc mình cả cả tầng thọc cứ chia sẻ là bạ vị thi này cả kịch hay đáp ông kêu chia cầm sáng lực âm pi tục miền tràn miền chia tịt tục miền chỉ địa tục ấy là hô từ chẳng mà trong trái tục nâng chỉ pì ở nhận nhôm bàn kịch tục nâng việc tục hời vì miền tục đại dương à chia bán miền tục đại dương chia ọt bàn nhận nhôm à chạy bàn để nữa tục ấy đại dương chia bán tục ấy đại dương mình à chia bàn tục ấy để à chia bán tục ấy để mình à chia bàn đó nâng à kịch tịch mà rừng tục nâng việc tục ấy tục đọc vì con nâng cứ và thôi chôn ấy nghe thằng nào mình miền này có phần tế na để ai không bị say để dân ai chân nè việc bán hay na để dân chân nè việc ở bàn để không mô rin thu họ ngay tây dân bật na trong chân nè tục ấy trong chồng ơi chỉ vật bà dương nâng ruột nâu mình nâu khăn ông ổng này tục ấy hay tục ấy để tha rốt tổ nà vừa ọt huệ nè nà có trâu tờ tùl nè cái này nâng mình bà lưu khla khla chạy bàn tịch tịch em mình lợi thma rộp á ná nâng chia tệ tục dương chơi rơ bàn ấy ọt bàn ấy phù dương ọt bàn chơi rơ thật nhóm thấu cao rồi có thấu ọt đấy mà nè từng ọt này nó chưa được ọt bàn đấy mà nè ọt bàn nè chưa đi chà chưa được bàn đấy kịch bàn đấy ọt bàn nẹ chùm ra ăn thua nẹ mân chùm ra ăn thua bạch dây bọt thọt chuồn bè à rò hòn chìa rùa chế chà nó chìa rùa chế ọt đấy nên dân thử cầm nọt đăng chân thảo ô chi hầm rùi tì chư chùm ngư tùm cạch xềm xềm chia bàn ấy rương xàm mánh ấy còn thế tại dân ọt kích dân ọt vô lề chẳng bàn nhận nhôm khá có ta ngọp ấy đôi ọt ấy tê tê thật đá chá chứ slap chá chứ slap ọt đê ăn tít nâng á và dân kịch trớ bào túc bà kịch khó cả tục làm nên tích ta sẽ chạy thôi nó không chỉ vật dân nâng ta dân chứ chi hầm bà này mẹ nế bà này không hạt pran phong ấy phong còn là ta đòi bế với chứ còn là còn bao chiêng này ọt hạt pran slap chi bà này ọt bà này ọt bàn chừng hết đấy ban dân tử pi cha ra na ơi khơi tha rồi bỏ từng ở nâng chia hầm bàn bây giờ vậy miên bây giờ chờ na nhận nhóm miên bây giờ chờ na pru mình nô đại pay kha che tài rốt tụ phân người nè phân người nọ cứ trong rất rất kịch bia chư hè slap nè mẹ nè rốt trong rốt kịch trên biển đang ạ
mấy bạn chơi tờ rốt trong kịch trình biển đồng bờ rốt tam lâu đã trầm trấu với ấy rốt ập lâu khó tiệt đó của tiêu chư dân tộc về trời ấy trời ấy trời ta chư tộc về đó nâng à hai vợ chồng ru du riêng ru ở lọ tới bò để phục ở hà ở lọ hạt pran ở lọ tới thấy nhé sầm rạ cục còn ở đằng trời ấy trời hai vợ chồng ru ru rốt tờ rô kru và to chỉ vật trời ấy ở trời thấy nhé mà chồng vậy thà ở rương nâng tài mũi đọt đai thọc thịt với tầm mũi vậy nè riêng thô có khai slap đây mình lộ xu tập prom ở tập prom có prom tới bên là khai bên đó là khai hay bờ xu thằng nhận giống khai slap ớt khai ớt anh đang chờ lò mọt đi nè ngay trường cá chờ lò mọt đấy nè đứng á nè ngay bị pru ớt khai tôi là ớt to nè ha của khai những người miền bắc toàn hàn bảo vệ cứ to nè ha chuột á chuột đang chỉ vượt bẩm chọp chỉ vật khuôn ấy có phải chọp con trai lẽ khác mình khai tha khuôn ấy slap mà chứ đại lứa nhận nhôm thắng ơi bảo bàn tục đại con trai hơi tới slap tới bật này chuyện đại lứa còn dễ chẳng ấy chẳng còn lên khai slap ớt nấu ta khai slap chẳng tụ bay còn mình khai slap ru rương khuôn quát còn khai slap cho con bàn mơ thay con đi nữa chẳng mới nấu ta khai chẳng nên là nấu ta khai chẳng vấn đề nếu bây giờ dưỡng sắc xa bị cha rồi nè ở khơi thay chỉ đường thăm mà đa chứng dưỡng chụp khoa là chỉ mua chỉ vết rồi coi mệt phổ phốt ở dưỡng bỏ chỉ vết nâng cháu rồi coi mệt mê này ở thay rồi xa và ông ở bố ở dụ văn nạ sọc hạ và lẹ mê này rồi bỏ xâm khăn nè nâng xâm khăn hồi bởi chọn bàn ở dụ vết thôi hạt ở nông ở dụ vết tới miền hạt bảo vệ trong ban cả lắng hộp bài nghe vậy nghe vậy nên à, hay bầm trong miên cả lắng ọt bài vì bề ngày sạm rồi đó khinh chứ ba cha nơi tình đằng ai anh là tô bẹ là tô hào tệ bọn ta chẳng ạ à, nè ỏi mái chứ một thằng ỏi cùng lắng nè à, anh là tô bẹ là tô hào tệ vẫn là mày vẫn phải thà ôi là bỏ xí vậy vẫn là anh đang phải thà bài vậy nên mình tên đó vẫn à, bài nó bị thấm mà hộp từng óc có cái hào thà hộp bài đó anh đang đang lục khai dân chỉ lõm đã thà bài ở đạm hộp lục đã thà ôi là bỏ xí mà thà là xí cả ôi thà đang đã phải lục chặt chứ nè khai dân đã thà bài vẫn là dân mày dân xua cái này dân xua thầm mấy hộp sờ lõm chu hay nó xua xua chẳng ớt ở đây cái số hộp bài hay nữa, bên là bài nó về vật thiên về vật thông cái về nằm hộp nằm ấy màu chỉ mùi khné này, nàng hài, nàng, cái nhé, ao bài chỉ mua thằng ao cầm lằng, vật thật tố văn hoa tờ văn thật tố, ao và đáp xịa tận đáp miên support ấy chỉ đám chỉ mua thằng ao po sầm bol, vô mình đưa dương đi, bên dây pì bài dây pì riêng cay bên priệp mùi cốm đao cô thế này. Ất ấy đó chính mới bông chanh cổ. Bên là bàn xe liệu tình đọc chân ạ, đợi lột ấy chân. Đã rung chân máu. Lộ mờ. Ây bà lột đọc chân ở nhìn trong hiền mờ ấy. Hiền mới xua trắng. Lụt mờ. À, nâng lụt mờ bình. Mờ trắng lên mờ à. Nâng à. Đọc bên là ôi xe liệu tình đọc tức. Ôi bố xùm bò cài. Ờ, dìn là tố, sốc là tố, hò tệ chân ôi sốc đó. Ôi dìn được thầm mà màu bị nọc sự thi mà đòn ní và ôi thầm mà đào máu tục lùm bạ chờ nè buồn trường buồn đầy cái đào phòng à, nó tục ấy tục hay đó là nè vô lan từ vô máu ôi sốc á nè thấy nhé ôi dìn này bên này chúng ta ôi sốc chân nhận nhôm sừng kê bị cha rồi nè mơ phổ phút nị dây từ rương thâm mà đa nấng bên này chỉ rương thâm mà đa để sát lục từng lái rùng lồn cho là oh, trong bàn sóc từ thơ rương sen trong bàn sóc từ thơ rương sen khi bắt đầu dịch ở đây sóc á ưu tiên họ đi sập vào đó sẽ chôn nề nề khi trong bắt đầu dịch đây sóc ơi mà lúc kia thôi chom chom mà để mang dây vào màn nấng ngày nấng ưu tiên họ đôi ấy lục ấy richner ấy để cọt phơm tì bệt còn thể bộ hà ấy giống á
nè khi bắt đầu dịch đây sọc ấy mình nó chom chom ấy chia ba mình nó chư tụ tụ ban là cam chia ba ban sọc cặp hiệp ấy nè hãy cất chăm bài tụ bon son tê và đa ơi chui khmai phong chui của mẹ Campuchia phong ấy ắt có ắt phơm tì pê đây cất tụ bon ở côn khmai nó chia mày đây ban chia ba lấy ở đây bố bút tra ông pí thua tặng lại nâng thật thua tặng lại cả pru hại thấy nhé xây cả đôi ta hết cục con và chạy cục con về cả làng hết cả đã pra chạ hết việt tay để xong hết bảo vệ tổng ở nè ngày em lúc vừa mà vĩnh mà này dễ bị đường robot đại chia mình bán có phần tay dân trâu tự dồn đắng cái này dân mình vô đắng dân từ ruột ti phân ở trời nè đại châu chất bon son buông xuống thưa vị thi cam sền sền vị thi đi vị thi nu đầm bay buông xuống bon son sền sền ta ban vô thả chiết chửa ri chia thị mò rận nè nâng chỉ riêng thọ mà đà đại ọt nhìn nhộm ta ban vô thả nâng chỉ riêng thọ mà đà đại ọt ở đây cha hình dây thà cha thọ mà đa ta vô lọt chư thọ mà đa ta vô lọt slap thọ mà đa vô lọt bởi vô lúc mình bật tự bọn sẵn nẹ ta không ai ở đây tê vì bố ấy sẽ cái đây slap nâng thọ mà đa đó không ai ở đây nâng tiệt vừa ở đây nâng ngọp đài dây mên á mình dây đầm bay đưa đòn này này là ai thế chim men đúng không? Bây giờ mà xem phút bảnh kiện chữ ba cái này nâng á, bọn tham mệnh. Mình níl phi khọ tiền lại, chỗ nẹt tiền lại cùng vô rồi bỏ nè đài miền chiết chỉ thầm mà đá nó mau chỉ ti phân chỉ ti rồi lực. Nẹt mình ái ruồi phật túc ruồi vô rồi bỏ nè đài miền chiết nó mau chỉ ti phân chỉ ti rồi lực. Bà nè vì bố rộp bó để mình chết chết thơm mà đá nó bị nóm túc mà chỉ mũi nó sạp hời à chết bó dương cao mà cả dương cao túc chết đó tây tiết để mình cầm nạt nó có cao túc đối nè chú nẹ tàng lái vô rộp bó ná đai mình mình chết chết tì rồi lực họ tì bì bọn thà mình nếu bị khó tàng lái chú nẹ tặng lại cùng vô rộp bò nát đài miên chú rì chỉ tì bưng tì rồi lực lại cùng vô rộp bò nát đài miên chú rì chỉ tì bưng lại chú vô rộp bò nát đài miên chú rì chỉ tì bưng rộp bò nát đài miên chú rì nhận dụng chú rì phải được chắc mình á lâu sẽ ít để ọt chú rì để cao màu hời mình nu, group khnề, nẹ khăng bậc cái, nẹ mân bậc cái, Atma nẹ tê sanh nong, từng óc này nó chiều rìa thế, chiều rìa thế, nè ngài, cả lại nó chỉ bịa đạt tươn á, vẫn là nó tê chỉ sực bao nhiệt nhôm chăng, vẫn là nồng nay thả, bà nẹ từng lái trong ban đầu ti pưng bật vào cốt. Nè mình ách ban ti bưng chung phu rộp bò nát đài miên chú rìa chì thông mà đà lời bí bố ấy bí bố rộp bò thằng ọ nô hàm khuôn ấy mình ôi trụt trôm ọt bàn phong bứt đấy nâng bứt đấy khinh thô bóng vâng cho vâng lắng tình nâng vâng cho vâng lắng tình nâng thà hết ấy bàn dây dựa cột thông là tình nâng thà mau bị sát ọt tôn dùl bà cột dùl cột chung liêng ở rẽ nẹ ta ấy hay bố có ở tôn dô thân nẹ ta nó có chỉ rìa đài mình chẳng nẹ ta chỉ rìa đấy chỉ rìa đôi nếu không anh ấy chỉ ta thua đài dân sâu đoàn ngay vậy thua na đài miên chứ một tha anh ấy chỉ ta thua cứ sập hiệp prai bố mình tiên toát anh ấy chỉ ta thua nô mình men chia thua xâm rạp nẹ sọc tới môi môi tê mình men chỉ thô sầm rắp nẹt đi cung thì môi môi tê rư nâng thai chỉ thô sầm rắp tro cô na thì môi co mình men tê tam bứt ảnh à, đấy chỉ ta thô nít chỉ thô sầm rắp mình nốt sát
tê và đá mê prôm tổng ọ oh, group group no exception chẳng ạ sát lô tổng ọ oh, nó sẽ tập tăng nó không chỉ rìa tổng ọ oh. Xong bây tầm miên cài chỉ tập nó còn đâu không chỉ rìa đây prô vi prai prô lọ về rồi luật đó nè ngài chỉ rìa khăn tha à pa cả đạ chỉ rìa khơi sọ sâu khnon cao ấy vì mình khơi đôi mà nu có bệnh mến có bệnh tái chỉ riêng này ca trôm tới này rồi bật thôi này mà thôi nó cấp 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 rồi hốt đào trong cõi chỗ tệ máu đào được nè nâu pe đào bành nhá cát lang thả chỉ riêng này việc tu từ đào sạt tầng ọc niên chẳng hái tớp sạt lốp rốt rọc bọ đào mình chỉ riêng này chỉ tì bừng khơi có bên tai đào rạp na mình toàn vô tha chỉ riêng chỉ thua thom mà đào tu từ đào sạt tới sạt lốp nâu từ rồi tì bừng hàng cầu chẳng nhận nhôm lấy chơi mơ Facebook phê ấy hơi mày nè nè cha sầm mây thầm mây nè chơi mơ YouTube chơi mơ Facebook khơi tinh tích khơi từ phai hình cung đảo chê tinh tích khơi từ phai hình cung mà cô là xây khơi nhé nhom khơi nhé hay như nhom hô chặt đấy khơi đâu mình hô chặt khai à khai nó còn à đấy đào đôn và đo mua việc ở trên nhở đói việc cần đánh chẳng là nó tôi có bao ni hãy còn đốt bon sơn tơ ấy nè nó tôi khơi nhà prun nó không nông luôn ấy sát cái đốp á hay cái đốp khoai prun hay tao về cọt khơi nhà à prun trên pi cái đốp cọt thao vua sấy vua liệp vua ấy quá nó vô một đặt cô tự phật ôi miên liệp miên sầm nàng su thật tao yul pi pi thom mà đa nơi chỉ liệp chỉ thị mà rồi nãy ọt yul tê che hình dây che hình dây có phần tay mình toàn khơi tha anh nó tụ bây chỉ vì vua trên mau cả đói số xua thà à vậy để về miền hơi nâng về miền chìa đại ọt à lâu ưu tiêu thà nâng về miền prun cho nè thà về chỉ vua say bẩn lưng vua say về trên mau vì phnom chân men phần xua thà về ai tăng nâu không chìa rìa đại ọt hay về miền vì vua tổ slap đại ọt nè nghe ta cái na khơi thom mà đa nâu không sợ phê về tổng o hơi nhé mà nô oi o ôm mỏng ôm rùa say khang cao chỉ ti păng năng tầm mỏng nhận nhau chẳng biết thật thom mặt đá để bộ bút tra thà chìa ria chìa thom mặt đá nên miên chìm rêu nè men đôi dương tha tê chung ca dương tê sanh năng cùng toàn vô tiết đấy tê thà chìa ria thom mặt đá ôi bồi nhận nhau thà ôi dụ quên khai nhé ôi nhận nhau sốc cùng ôi miên rô bên là cổ bông vô tha chư thom mặt đá vẫn chẳng à và năng oi po mình đang thơm mấy à thơm áo của sốt khá đấy mình đang thơm mấy ok này dùng chăng hay à chư chỉ thơm mà đá bịa tạt thơm mà đá không tin đi mình ai cài bài bàn viên nâng vì vọt tứ tam đồng ná thơm mà chết rồi bỏ vì bút bút chi diêm oh cho ra là xong khai cho năm đầm bay rô khơi nhà thơm mà đá nâng nhận nhau khmien rồi đỏ tây cầu bị nâng ấy khmien khơi say đỏ tây cầu bị thua thom mà đa nâng tê cả na bảy nhá cả lăng tôn nâng sấp hiệu vẹt khơi đặt thom mà đá bịa đặt thom mà đá lùm nâng chật nâng về cả lăng balance chật nâng về miên lùm nâng chủng phu rương hai đây về một đỏ nâng nhận nhôm nhẹ phá áo chùm phù rương để nhận nhôm kịch thật thòm mà đá rồi có chết nhôm kịch thật ọ chà được biết thật amazing á ồ ọ chà ta nó bê để dân dễ biết nắng ta dân kịch thật về thòm mà đá rồi có về ọ chà vì tôi thì ọ chà bân thiết biết nó không thòm mà chết tặng lại thòm mà đá tặng ọ đừng vô lõ đây nè thầm anh dây thô sốt đó nâng á khana ọt tin bịa bà lây mòn giấy thua để cọp bày khớn cứ tốt tay bà nhá cát lang khớn thật thòm mặt nà xong bây tên miên bà rà hòn màu cả đau nhận nhóm bà rà hòn màu cung múc nhận nhóm nâng tại dân kết thầm mình thòm mặt nà mình toàn dô thua thòm mặt nà nâng tiệt
ưu tiên họ thầy dưỡng miền kỳ lệ mình chẳng ấy dương tưởng ông nên miền kỳ lệ thế miền lục hệ tô xạ mô hạ thế ờ ấy đó là bè rõ hắn lục miền lục hệ tô xạ mô hạ thế ờ thế chẳng bầm miền bộ cô chẳng miền tên ta bộ cô lưng thòm mà đá rứa cô mình thòm mà đá thòm mà đá bỏ lộn nè thòm mà đá bỏ bè rõ hắn cứ lục ọt kỳ lệ chẳng ấy thòm mà đá tiệt bên ta dơ ngay lưu ta lưu xa ô nâng bèo rồi hòn ô à thầm mà cực là thầm bùa thầm mà nó ọc bài chàn mỏng bùa tổ rô bèo rồi hòn vinh bùa lưu thật đã mùi bèo rồi hòn bàn bồn chờn mên ấy ơ nó nâng sân á cả ta chú bèo rồi hòn sân á nhìn nhóm sẽ đáp rương khla khla đài bèo con xuất tầm miên mình đây thả sấy đập bột sầm đai máu nóng cùi bị chà nam bên tây nam bên chìm rứa mình đội dương kết đây chẳng ban nè sập thôi vô tới sầm rách côn là thôi oxy đây tục đây sai ấy rốt sất tầm bên chìm rứa từng ó ưu thế họ đôi anh na thả bên thì cả sẽ thầy có thọc sẽ đây ở tây và đa mày nè cọt khơi tây và đá cọt thom và đa mày nè chơi dương và khơi tây và đá thom và đa đấy à thọ mà đa năng hay đầy mình toàn vô thô thọ mà đa tụ bay tê và đa máu tê và đa ho máu tê và đa miên và lứ thọ mà đa bao tê và đa với tôi là chân á chất nẹ vô thô bật và cắt tôi là khơi thọ mà đa không sập hiệu viện cục vàng đây ngày môn tham an nằm lột tàu tì còng á tụm mơ đây chân tới bên này chặt nó vừa lên ở cha tới thom mà đá đang chơi thế bùi ở cha bên này còn nọ bao kê đây vừa mình bao dương mền đấy chẳng mền đấy khi cái phu ở cha bị ở cha từ đường bao kê tới bùi kê miền chìm này cái miền lôi cái miền ấy cái phu ở cha bao kê cho tới bên bao kê ta mền bao dương nè nè họ ba tam plu khơi lan trờn nhận nhau miền phi linh thật thom ở đây thom ở đây đó thom ở đây miền cao tục ấy miền cao tục mùi lan kê trờn nâng ấy ta thom ở đây chật dân mà xí thom ở đây anh cao chật ở thma mình thom ở đây thma cực mệnh cả riêng nông bệnh nhá mà thôi lan pinh tập lâu mô tô pinh tập lâu sất tập bỏ cái ai rô mùi khu miền à nâng ở thom ở đây cả tục liêm cái nhé the way of thinking ta cất con tích on chật liêm vậy vì tia hô tia chỉ yết sất bỏ cái rồi tao bỏ ai vui khmiền cả ta cất con tích on chật liêm chứ bây giờ cần cất thật thầm mà đa cho ngay ta cái khom rốt cái bàn thầm mà đa ấy thầm mà đa ấy nâng ngày chân bạn nhá để ban mau bị ca sẽ đáp cái đấy bị ca chìm ran phê vấn đề cái đấy cứ đầm bay bạc ok ca ao bản nhà núng cả láng tôi đang sập hiệu vậy ở khơi rương từng ở thom mặt đà tôi để khơi từ thom mặt đà từ dừng lại cả tục cao nó nhìn nhộm bà khơi tham mình thom mặt đà cứ dừng đặt tôi luôn ai là hốt nhom khom từ phơ là o thế khom từ phơ bon hay ấy mình đôi kề ta bắt cát vai nông chất năng mạch đây nông chất năng mạch đây năng à bộc hành hạt bữa thứ từ Brisbane chẳng nhôm gọt một chú miền tây nhà hà côn đầu phong ấy dây mất tật phần này mau phải đào vì bữa ấy gọt chết tập điệp thiệp tha chỉ vượt gọt năng việc ọt thòm mặt đà việc tục chiêng kề việc miền chiêng tê ăn miên chiên thế nhận không? Được khnien không? Chiết miên đối khnien, chiều rí miên đối khnien, chiết thị miên đối khnien, cả là khó rương khnien đi. Hai chồng cõi mò là nẹt đối khnien. Nè ngay, hai chất mà nó để ắt chỗ này nữa, ắt chỗ này men tên máu tôi là khơi rương thom mà đa chăng? Ta khơi cái miên chiên, ta khơi cái ọ oh, cha chiên. Cứ thâu tạo ăn chật một tịnh tụi một khàn này nè chẳng bán hãy đấy dân bây giờ nào mới dân đệ riêng thua tầng ọc này thà còn là khơi sẽ chạy thố lên ạc à, chuyện này nó ọc linh
hay quạt ban tập chi diêm lệ chuyện này anh bình cả còn tập sắp thua khơi sẽ chạy thua thật thầm mà đá khơi thầm ấy giang kênh chạy sự mũi tự dạ thầm mén sập quan tăng để đầu tập thầm mạnh tệ thầm mà chuyện nào cao hơn chuyện thầm mà đá thầm mà chuyện nút tổng oan nó người luật tự vinh tổng oan nó ngả khọt tục quạt bàn này còn nó khơi phần năng sắp tả chật chuyện này là chật mơ nghi chật chiệp ba chật dậy dính we automatically eradicate with tư đó mong ai xua thì dân tôi cầm chặt về bên á thanh nó về để khơi sập hiệu việt thom mặt đá việt ăn miên là na lơ là na nè việt khơi nhở ăn ăn miên nè na lơ nè nè đôi bọn kêu nung po lộ lơ mấy tha về tật lực ấy về chạm vụt thề tật lực thề chạm mấy nó bọc cô tua bay bẩn đất đây peel đây nè miên nè cỏ bìp đôi tạc óm tạc bay trong khỏi bay smile ấy smile chân ban chi bật tay bóc bẹ à rì dẹt nè khơi sẽ chạ thua núng á lô ăn bên chuyện này thì phân xua thà lộ liệt liệt thà anh trâu tầm mân chuyện này anh trâu tầm mân chuyện này lộ mình bạch phăng cất chăng ấy ăn bạch bạch phăng cất này ao thì khơi sập hiệu vẹt thua tàng lại thom mà đà hới vì lên khơi miên nè nè lơ nè qua khơi chỉ tu từ chẳng ai được mình tên nó nhận nhôm khơi nè miên cao tục tiện nếu không tu sửa nạ dương để kiếm phơi bon trong ở khai nẹt miến nó dương hạn đôi chỉ cần tập bật khai nẹt miến dương ạt cả tục này mẹ này à, đôi mà cả môn thao ố nẹt Osalim che cả tục ấy nẹt Mỹ càng em che cả tục tế phù nâu vật tế tùm nơp nè ngài ấy thiệt vật nó nẹt nó đi dùng chào anh thằng ấy nâng vô dương chẳng mang tha sơ rương sơ đập mên tên mà dân đăng tha sẽ cái đầy tục ní vì ở mê rương kháng kháu ấy vì bật lật chênh bị khăn ông đòi tràn lết mà rộp từ tiết bản đăng thảo vì chênh mô bị khăn ông đang chở nè à tục đòi thơm mà chết nâng miên tạp buôn nâng tết á tục đai không miên nè nà kịch bàn bệ hà rê dạ bệ hà ấy nâng chết chế riêng chế thị mò ra nè nâng đăng thơm mấy tê phù về chuộp nâng cài nâng hơi vì bệ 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 slap có trâu tập ba, vẫn là tục ruồi bị năng từ tiệt, rất là tục đang bằng cao đôi phao chặt tổng o, hạ chấp bị tục đôi bằng cao phao chặt năng hai đại nẹt chìm ran thua ai overcome việc bản, nè đại chi cô đang bao giường, đây kế dâm bạch chăng là lẽ vật tệ, vật na rồi bỏ na mình ban đối chặt, nè số tha popot chua bát rương nắng bề là hoàn chùa bếp chùa cá bọn chọn bàn đấy ọt bàn này miền chăng ấy miền đại liên liên rừng khla miền chăng ấy đôi bọn chọn từ pro put ở bảy đà khmê thấy nhé anh đang sa chọn ở đôi chật ạ căn bát bị vọt tới đang kết thật từ pro lục ở phục khmê cái lục phục khmê đang lục đại miền này cho ấy khla tới ai đập yul lên và căn khăn ấy tiệt nâng bầm nón tự pro ha, phần đợt tự tự, nó lưu tập ông tự bật viên nó quạt ao chồ, cái lấy nó chuột lấy mui, cứ bật na rồi bỏ na, mình ban đối chật, phần bật phút bật tay thà ở lên nhảy, ban hay tự, bọn ban thơ hơi, bật kìm ao chồ một bên màu, bên chó biết rồi đấy, rồi đấy, nghe nghe chứ. À, dân trong tôi chui, ở lâu cái bật việt ở chui, thử mấy, mà bên màu bọn miền ngô miền khăn ấy nhâm, hay dân bè nhâm ạch chanh ấy rương nhâm ạch chanh bên mình rương cái bật việt ấy, rương cái lai nó không chật bỏ dường thì mới chả cực tính anh bọn nâng đài, ủ tì hò chẳng á nâng à, ủ tì hò thà, ở lâu cái môn mộ bọn, sạp một đoàn phao phía bọt cái bật việt ở chỗ mẹ nè thưa em đang tình yêu thao cực mạch đấy đó nè nâng à hãy thiết bất vì nứt ở đó là mến cái bất phim ở chỗ này thật ta thiết là ọ không chật bà dương nâu miên ọt bà sân chỉ thiết là ọ không chật bà dương nâu miên và cót chỉ có lọ mó lọ khoảng vấn đề bà sân chỉ chật những đôi tự là xa cái lúc đầy cổ được có cái chập cả lọc cả cò ấy cơ cò ấy
năng à nơi nhâm bên là nhâm đứa đó nhâm bên tên món á bọn gì nhâm thao sạt lô phải hai tay lồng ngôn nó sừng về từ mình để tôi pro bay đào ba nó nghĩa mà vinh nhâm anh non xưa bọn á ngày nhâm cái bật phim bỏ chồ phong nó thế bọn ta mình đi là non tạ tha cốt mình ai chui pro bay đà bàn tê hay bấm bơ ngày tiệt nưng và bày đá từ miền cam một đỏ lại sừng về nhà nhâm nó cứ tha pin và tây tha bỏ bán thưa cách để cua thưa hơi té bày đá mình ai tụ tụ dọc bàn chân rương thông rương bật thuê rương cả rương bật tây rương đòi cháu nó với phần lật bị khăn nóng á vẫn đại dương tại dương giấy bật tô rương ngang cao thằng ọ năng đại rương ọt chạy chọc xây tiệt và thân ai rồi bỏ nãy mình bán đôi chất chỉ tục xùm mẹp thôi chôn dương đưa qua đây bộ câu thạc rào nâng à, xây tiết, xây tiết bộ tập cho nâng à, bây dây hẹ xăm bà dô cố à, bây dây hẹ vấp bà dô cố tục hào nâng ngày bọt bà cha rồi bỏ chỉ tí xả lành chỉ tục nê đôi dân là từ rương nâng này đây bạch bóng mình đối chỉ tí xó xó lành mình mà ham mọi ca tốt cái khẩn mà vô phụ chặt dương mách ở bên chân tờ let it go vấn đề nếu không có tay bè à nếu không phép chưa phục vụt nâng phụ ông mình đã bắt bóng mà nó chưa tì sẽ là nhé mình ấy bày đa xoay tì vùng cuột mình ấy nâng này bày bày đa xoay tì vùng cuột ấy à nâng chô nó không có lại nâng á chô nó không có bắt bắt rồi bỏ chưa tì sẽ sở lành bên bờ tây bao ông cả tục ấy vì pru ấy vì pru khơi thác thầm mặt đà thầm mặt đà chẳng chỉ vật dương mà nẹ nó cả máu sơ tật thấm mặt đà hay sạp từ vĩnh sơ tật thấm mặt đà chặt dương thế đại dương kết tha mình thầm mặt đà hay dương suy thở vai hay đại dụ clay mặt le hay đại của sạp chân thấy nhé dương suy roa cả lại ót chầm lời nếu bây giờ dân bằng cao sầm nua tôi cho mà cả lại ót chầm lái dân khoa này ba dân xuống bằng cao sầm nua cho cả lại miên chầm lái ok phần tay bây giờ dân miên tục á dân chán tay bằng cao sầm nua cho cả lại ót chầm lái hay nó vai vai không lo phần năng đai mấy có tôi cho không nhầm bởi vì dây bị sanh hà với nhá nè nè không thua ai kho hạt a cái này ở rừng dân khó mình khó ạch bánh hát đấy tại kì lãnh sẽ lãnh kì tâu á nâng thông mà đà khá nhót mình chẳng á mới nhận nhóm thọc bài khá nhạc lạc vì mình chăm bác dân thua khó ấy tại kì chụp sẽ lãnh kì tâu ấy bọt bà rộ bọt chì tí sở lãnh hay dân tự xu hạt ấy mà hay mơ nẹ đẹp bài khá nhạc hơi á cột tay nụm lực khó nhóm khó thua lọ cúp bạc vàng, cà tàu Brisbane, ấy nè, ở Sydney, à cùng thay cho mua quạt ấy quạt mà nè quạt miền kê tàu chào quạt tàu sọc mai kê lốp tàu chọp bịa nơi mai nó, này hãy quạt thay quạt không thua lõ cúp bạc vàng, chui kê ở kê riêng, chỉ nên sạt màu riêng á, này hãy chui hay nấu cho môi cái này là mà cho nam ấy. Kịch thành đằng nâu chỉ mùi khá nê hay mà giang tiết màu vọt màu ấy màu bon son buông xuông màu bà kênh cho hàn lô xong ở mình trong ban sốc tạc luôn ấy nhé buông xuông ôi quạt nông tiết hay ở tư mình xâm rạp ta ở bụng mà đai bọc nhóm tế ở tư ôi ở bụng mà đai quạt tiết ta xong ôi bụng mà đai chui cài bà đai chất quạt cũng ôi quạt khăl bê chăng ở nè hãy cướp giang hãy đấy cất bạc ca sầm nua môi tha không thua là o mấy công việc ở ban là o xua cho mà lại ở chầm lại cho nam mơ nhận nhôm ngày nâng mà cần là oi cần lương nhận nhôm cất ha rồi pe đã bằng ca sầm nua hay ca túc á cứ chia sầm nua để ở chầm lại why để ở chầm lại thế vì pru ấy vì pru menu ta cần cái chọn tới bên mình chăm bạch dương thừa khỏi mình chẳng
Tại bởi cái sở lãnh dưỡng á, dưỡng khó tay, oh darling, no problem. Tình tôi chứ, mẹ này. Chẳng mẹ này nhớ nhau. Nên à, nó biết đây cái nó sở lãnh khá lăng á. Dưỡng chỉ lòng ấy tích tích dưỡng sở lãnh, oh darling, no worry. No worry. Nâng bởi cái nó sở lãnh. Tại bởi cái chụp sở lãnh, rước có cái miên này nà thầm ấy tiết. Dương thật vai. Anh đang vai nó ở trong lời. Thật bất kỳ bầm rong từ hỏi. Mạch dương thôi khó tì. Ôi việc khơi thật thò mặt đà chân tử. Thò mặt đà thầm mấy. Thò mặt đà thật kỳ ở chắc cái tớ. Thò mặt đà ớt. Thò mặt đà ớt. No why. Yeah, it is what it is. Bất ớt, anh đang bất ớt. Dễ đực lên tay với chị cả bất. Cái đó là dân kết trâu tình tích á. Kết trâu tình tích xa rạc bọn ạ tục nâng. Thế mà trên mà clip để thế mà đặt chùm đoàn chương trong YouTube đặt vị bạch xa này. Anh đang chui không mình bạn chả ra nhìn nhau. Mình nẹ khá trong xa lạp luôn của mình đấy đó. Nâng này. Đó có xa đạp tới. Có xa rạc tục. Số thật bê để có xa rạc tục nâng kê màu vĩnh. Rước có xa lăng lần vĩnh. Nâng này. Mà nó dưỡng miên lùm nâng miên cầm lăng khăng nâng. Lùm nâng phá chất vì mình tuôn tại kê màu với nhỉ. Chúng cá á cho lòng cát rương chân hói á. Cầm lăng phá chất nâng khăng chương môn á. Ba cực trời. Đôi niên bà đa cha. Bà đa cha. Có tục lăng á. Dưỡng ở lưỡi xa lạp bà đoàn mùi. Đoàn ấy chân. Bên nó có miền đây nè khá xa lạp bà đoàn bà lan ấy chẳng nó sọc khám ai dân. Hay xa lạp đây xa lạp côn. Bụng đai bọn pro. Hay chạy tế hóa tiết. Khám miền gọi là anh tư. Hay niên đặt toàn là cam khuôn anh. Thầm mau bị khuôn anh nâng thua khôn chân chân chân. À tục bụng bọt nó bị bọt này. Đó máu ngay. Nấu ấy. Ông bái dân thầy giọt tới. Ý nam không? Bật là hai lần. Ờ, sao là mong thiệt. Nên này. Nên đặt tô luôn ảnh. Chẳng. À lâu. Nhân dô mở. Côn sẽ làm màn đón. Côn và đá chá sẽ làm màn đón. Pì nẹ nâng sẽ làm màn đón. Không mà nẹ. Mẹ ta mặt đón này. Ở bụng mặt đai. Hay nâng bong pro nâng mà nẹ sẽ làm màn đón. Pên nâng. Ta mà đo nghe. Thế đấy. Có bất nạc ca tròn tục bao niên. Ở đây anh sẽ lập. Côn anh sẽ lập. Mày anh sẽ lập. We repeat again and again and again. Thế nhé. Vì nó tới kết ta. Còn sẽ lập bạch bạch. Sẽ lập bạch. Sẽ lập bạch là hột. Chẳng. A ca tròn chăm bó cót vô mô tra thí. Đỏ đèl. Đỏ đèl. Chẳng chất nó mình tùm nguồn đấy. Thông nguồn tử. Thuôn tử. Thuôn tử. Là hốt đó nên trò mặt bán nên có Skuột tử. Hay đó là chùa Prasama Samput. Phải ông bên prao đây hình con ông rùa về nhé. Rứa có ai vô thả nâng thò mặt đà. Phải vô lại khơi thò mặt đà nâng anh. Môn gói cô mặt tử đó. Bất biệt nâng xuống dây thế nè. Xuống dây ấy. Nhìn những cái chai này, mày này. Vẫn xuống thật, bẻ đôn bỏ dương. Dù tụi đó là chùm râu về mên tên á. Vì nó mên cầm rạch. Vì nó ta lại mình prôm nâng. Mình xóm mày. Mình xóm sao. Ôi ta mên feeling thầm mình xóm nâng ngay cả tục. Vì prôm nó bê để dù là thô tàng lại cả tùy bà cháy. Smart khả niên đừng prôm cục giang được bê để việc cả. Bà dương mình bố mình đi theo ổn dụ thuần là ngay. Nè, ta tê tê nhận nhau mỗi lao mà chê thơm à. Bất đấy. Bà miền chân bất đấy. Xong tam hết đấy. Bà dương là xong tam hết chất nâng miền ba lần đấy. Nâng lo ấy. Bà bà ká xong nốt là hết ấy chê nhóm chất nâng mệt. Cả tục liềm. Nè à. Chân viên mình xâm khăn thật ta kỳ tự bắt rưu cô vệ bay xa ấy tì. Xâm khăn thầy dân chùa bà ọt.
ta pan nang ai rương ba jeung a muay tiet appayehe sampayoko tuk hao chuop robos dai mun che ti sro salanh poput dai chuop robos mun che ti salanh chuop chen cha chuop ni kruon nang ai ke che ke pa chao pan nai patay ba pa ong mech thamada thamada mau pi pa ong khoen tau dol het dai ka lang thamada teang oh thamada sai neak che mien sai che thamada ba che ta hoy nang pa ong khoen thamada ba vi tha ka na akosal tosa phie bat vi kaot tum sanda na chat nei bokol na chăng chất nâng nhăn về chay cam máu với men là o thế khi thầm mà đã bỏ ạ cô sò đấy thầm mà đã bỏ về chay tôi chờ đợt đấy chăng về chay tôi chờ đợt nó có thầm mà đã đấy anh vậy đau giờ nó có thầm mà đã tiệt anh nhớ xu rồi mình về việc nhộng ba mình về chăng mấy cái hao thông về đau bơ mình về cọ chân mình hào thà phà rọ sờ vía chả bơ mình chê chân mình mà phà rọ sờ vía chả bơ mình nhu nhung chân mình hào thà bệ sờ na vía chả coi nhé thầm mà đa tiệt nâng này chân tham ăn vậy về tay trái bên thả bịa để dân lư thầm mà đa rồi ngấy viên nư lái tay bàn nhà rồi bỏ dân mình toan từ tu rôm thả thấm mà đa nếu bây giờ đại bản nhà nó khơi chứ ba tha cục vàng về thòm mà đá hiệp lùm nâng pleasure chật nâng việc bạc cát giá cát là chẳng bản năng chiều rùm không thòm mà tết nè thay năng bản năng hay ông guru swana thay rau bị chọc tiền anh mô tani nhật nhôm chia thà nè sập thù thòm mà đá dựa bẹ thầm ở đáy ná anh ấy chăng tục khăn ở nạp ta rư thả rương chung vinh chì vật rồi bỏ dường ní cư chì rương thầm ở đá nhật nhóm và tam sạp thê đại đi ca rồi bỏ lùng chạc rù máu khinh thả dường rương chung vinh chì vật rồi bỏ dường ní chì rương thầm ở đá chì rương sầm manh rồi bỏ vì đôi chân đấy đầm bay ở chợ bao dương bàn từ chợ xuống đo từ dương thôi chợ dương nó thầm ở đà đài nhật nhóm vừa lại nè đầm bay bị pro rương từng lại để cả làng chung vinh chỉ vật dương nấy chỉ rương thầm ở đà anh ấy chăng tục khang anh nạp ta nâng cứ chỉ thua thầm ở đà chỉ chỉ riệp chỉ thị một nạn nâng chỉ rương thầm ở đà đôi chân đấy cứ dương từ thôi chợ bao dương nâng thầm mà đà đài cả nào bật thôi chết mình ban thầm mà đá mình đi thà mình đi thầm mấy mình bằng hả dịch đầy tục nâng nâng cạt là mình đấy vì cả nào bởi dân thôi chết rồi bỏ dân mình thầm mà đá chỉ mùi nâng rương thầm mà đá mình đi thà vì mình thầm mà đà nâu bê đây mình thầm mà đá dịch đầy tục nâng nâng cạt là pro hạt được chứ nó cả na bây giờ khởi thả song kha là thua từng lái về miền rương thầm mà đa rồi bỏ vía cả cái cha chư sập miền chỉ pro cả đây dạng ní cả mình tiên toát miền chỉ pro cả đây dạng ní sẽ cả đây tục miền bạc cọt dạng ní anh nạp ta mình men chỉ rồi bỏ luôn miền bạc cọt dạng ní pro hai được chứ nó bộ câu cọp bay thôi sẽ cả đây là o vì pro dân từng ọc nè nhiệt nhom mình đang thật ngày na bay khnì ạ mình ấy nhiệt nhóm trong trong vật thôn ít mà trong dây tịch thả mình đăng thật ngày nay dương bài kia nhiệt nhóm nè đài mình dương ấy lâu nít cùng phung tới chuốc mình đăng thật ngày nào bài ai ngày nắng ai ngày sáng ai ngày khàn sáng ai mà khai cõi pi khai cõi pram khai cõi mà chăm cõi rứ bê na mùi hơi nè để bài kia hơi mình đăng thật ngày nào chuốc mình ấy nhiệt nhóm nè đài mình toàn bay nâng bay kia không ngày nào mùi nè đài bay kia hơi mình đăng thật ngày nào chuộng đội nhiều một ba sĩ ca đại cọt anh ấy cho thòm từ nắng bay kia hơi
មិនដឹងជួបពេលណាទេក្នុងសង្សារវដ្តការត្រាច់រង្គាត់ទៅបើយើងនិយាយអំពីអត្តភាពក្នុងជីវិតរបស់យើងនេះគឺលែងជួបតែម្ដងជួបដែលមានជីវិតរស់នៅហ្នឹងគឺលែងជួបហើយមែនទេញាតិញោមមែនទេគឺលែងជួបគ្នាហើយណាអញ្ចឹងអ្នកដែលកំពុងតែជួបនេះមិនដឹងថាថ្ងៃណាបែកអ្នកដែលបែកគ្នាមិនដឹងថាថ្ងៃណាជួបព្រោះហេតុដូច្នោះបុគ្គលទាំងឡាយក៏បីធ្វើសេចក្តីល្អញាតិញោមគួរចម្រើនមេត្តាករុណាមុទិតាផ្ដល់សេចក្តីល្អដល់គ្នានឹងគ្នាផ្ដល់សេចក្តីស្រឡាញ់ផ្ដល់ការអនុគ្រោះគ្នាមានអធ្យាស្រ័យល្អដាក់គ្នាផ្ដើមសេចក្តីស្រឡាញ់ទាំងអស់គ្នាញាតិញោមផ្ដើមសេចក្តីស្រឡាញ់ផ្ដើមការញញឹមផ្ដើមភាពកក់ក្ដៅដល់អ្នកដែលជាទីស្រឡាញ់ពីព្រោះថាជួបគ្នាមិនដឹងថាថ្ងៃណាបែកឯអ្នកដែលបែកគ្នាមិនដឹងថាថ្ងៃណាជួបញាតិញោមអនុមោទនីធ្វើសេចក្តីល្អចម្រើនកុសលព្រោះហើយទន្ទឹមគ្នានឹងរឿងធម្មតាដែលកើតឡើងត្រូវធ្វើចិត្តរបស់យើងនឹងធម្មតាសូមអនុមោទនីចឹងពធទេសនាដែលមានលោកចាស់គ្រូជាប្រធានដែលលើកឡើងអំពីសាមញ្ញលក្ខណៈរបស់ធัวទាំងឡាយដែលថាធัวទាំងឡាយជាធម្មតានៅក្នុងពិធីបុណ្យសពនេះក៏សន្និមត់ថាបញ្ចប់តែត្រឹមប៉ុណ្ណេះហើយក៏សូមប្រមែប្រមូលនៅកងការមហាកុសលទាំងអស់ចែកជូនដល់ញោមឧបាសិកាដែលបានចែកឋានទៅញោមហេងខេងណាដែលបានចែកឋានទៅហើយសូមឲ្យញោមបានទទួលនៅសេចក្តីបុណ្យកុសលនេះហើយជួបប្រទះតែសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនជាភេយោភាពតទៅហើយម្យ៉ាងទៀតប្រកាសជាពរមានចំពោះកម្មវិធីបុណ្យនេះសម្រាប់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទដែលជាក្រុមគ្រួសារជាញាតិអីយើងមកប្រហែលម៉ោង 10:45 ហើយចេញពីនេះទៅណាហើយចេញពីនេះទៅណាទៅណាវិញណាទៅកន្លែងបច្ចុប្បន្នហ្នឹងចាំទទួលពរមានតាមក្រោយអញ្ចឹងថ្ងៃស្អែកនេះម៉ោង10:45នាទីពលនឹងចេញដង្ហែចេញពេលព្រឹកណា10:45នាទីនឹងដង្ហែចេញពីវត្តទៅពលសូមអនុមោទនីតោះឯណាដែលខ្ញុំប្រកាស